Tervitän kaikki matemaatikasõpru ja vaatame nüüd ühte vektorite kontrolltööd. See video on valminud siis koostöös kuuenda palatiga, nii et kuuenda palati sõbralik kollektiiv tervitab kõiki kontrolltööde huvilisi, nii et siis hakkame vaatama. Tegemist on ühe kontrolltööga, kus on hästi vähe ülesandeid. Nimelt on siis ruumivektorite esimene töö. Ja näete, kolmnurga tipud on antud ja nüüd tuleb arvutada siis kolmnurga külgede täpsed pikkused ja pikkused täpsusega 0,1. Siis kolmnurga ümbermõõt, tipu A juures olev nurk, pindala, külje keskpunkti koordinaadid ja tipust C joonestatud mediaani pikkus. Nii et hästi, hästi lihtne ülesanne. Ja on öeldud ka, et tehke siis selgitav kahe mõõtmeline joonis. See tähendab seda, et me teeme lihtsalt ühe kolmnurga, aga loomulikult see ei vasta siis päris täpselt nüüd nende ülesande tingimustele. Selles mõttes, et ega me ju kolmnurka ei saa teha ju kahe mõõtmelisel pinnal, eks ole. Nii et siis loomulikult on see ainult siis selline visand. Edasi teine küsimus leida siis vektoriga neli ristuvat vektorit ja kolmas ülesanne siis küsitakse parameetrit A ja B väärtusi, mille korral kaks vektorit on kollineaarsed. Aga me alustame siis esimese ülesandega ja vahepeal loomulikult teeme pausid, sellepärast, et te peate üht-teist arvutama. Ja mina teie eest ette arvutama loomulikult ei hakka, sellist teenust ma ei osuta. Et hakkame vaatama. No teeme selle joonise kõigepealt. Teeme ühe täiesti suvalise kolmnurga, noh, tõmbin punast värvi, aga vahet ei ole. Red Bull annabki tiivad ja siis saab seda ülesannet paremini lahendada. No nii, paneme siis punktid siia paika, A, B ja C. Nii et see on siis see selgitav joonis nüüd. Tipud on antud ja küsitakse kolmnurga külgede täpseid pikkusi. Nii et ma panen need punktid ka siis siia 200. Noh, liht parem vaadata. Ega mingit muud põhjendust ei ole. 3, 4 ja 6. Ja siis punkt C koordinaatidega siis miinus 2 ja 4 ja 1. Ja kuna mul pärast on vaja nurka arvutada, siis ma arvan, et ma moodustan vektorit. Mul on kõige lihtsam. Nurga pean leidma ja tipu A juures, järelikult mul on hea võtta siis vektorid AB. Nii, ja vektor AC. No ja pärast siis tekitame veel vektori siis CB või BC. No täiesti ükskõik, ma panen BC. Kuidas me leiame vektori koordinaatid? Lõpppunkti koordinaatidest lahutame alguspunkti koordinaatid. Nii lihtne see ongi. Nii et kolmest lahutame kahe, üks, edasi neljast 0, 4 ja kuuest 0, 6. Edasi vektor AC. C koordinaatidest lahutan A koordinaadid. Miinus kahest lahutan kahe, mis ma siis saan? No siis ma saan ilmselt miinus 4. Neljast 0, 4, ühest 0, 1. B, C, C-st lahutan B, miinus kahest 3, miinus kahest 3, miinus 5, neljast 4, 0 ja edasi ühest 6, miinus 5. Kuidas ma saan kätte vektori pikkuse? Vektori pikkus on ruut juurkoordinaatide ruutude summast. Ehk siis vektori A, B pikkus. No, mis see tulema peab siis? Ruuti juur. Üks läheb ruutu, üks. Neli ruutu, 16. Ja liita veel 36. No, selle arutate välja. AC pikkus. AC pikkus on, näete, miinus 4 läheb ruutu, 16. Siis tuleb veel 16 ja siis tuleb 1.
annan aika arvutada ta välja, praegu ei tee. Edasi, BC pikkus. Palju BC pikkus tuleb siis? Miinus 5 ruutu, 25, siit tuleb veel 25 ruutur 50. Ja? On nii. No siis, kui on vaja seda välja arvutada selles mõttes kümnendiku täpsusega, siis seda teete. Nii, näete, olemas. Nüüd väike paus, arvutate ära. Et mina juba ütlesin, ma teie eest arvutama ei kavatse hakata. Seni, kuni teie tegelesite siin nüüd selle arvutustööga, jõudsin mina olga rohkem valmis teha. Nimelt, ma leidsin nende vektorite täpsed pikkused. No ma loodan, te saite samad. Ma siia enam kirjutama ei hakanud. Panin siia, näed, AB on siis ruutur 53-st. Eks ole AB vektori pikkus, AC on ruutur 33 ja vektor BC, siis ruutur 50, ehk siis 5 ruutur 2. No see tekib nüüd sellest, et 50 on siis 2 korda 25. Ja nüüd näete, külgede täpsed pikkused on olemas. Nüüd küljed pikkusega, siis täpsusega 0,1. Ma lasin siin nüüd GeoGebral ära teha, eks ole, näete, ta andis mulle sellised tulemused siin. Need on täpsusega 0,01. Nii et kui me ära ümardame ja paneme siia siis need ligikaudsed väärtused, siis me ilmselt saame kätte ka. Nii et ruutur 53-st, üks koht peale koma ruutur 33-st ja ruutur 50-st. No noppime siis välja. Siis järelikult ruutur 53-st peaks olema teil 7,3 ligikaudu, 7,3 ühikut. Ruutur 50-st tuleb 7,1 ligikaudu ja ruutur 33-st on siis 5,7. Nii et 5,7 ühikut. Nüüd kolmnurga ümbermõõt. Vaat siin on nüüd kaks võimalust, kas te annate täpse ümbermõõdu, aga te saate aru, et kolmnurga ümbermõõt on kõikide külgede pikkuste summa. Nii et kolmnurga ümbermõõt, kui nüüd täpne väärtus anda, muidugi see on selline, noh, ütleme niimoodi vormiliselt ju õige, aga ega selle vastusega midagi nüüd suurt tarka peale hakata ka ei ole. Sellepärast, et reaalselt seda kasutada kusagil ei saa. No ma ei saa öelda, et mul on kolmnurga ümbermõõt selline ja nii palju meetreid näiteks, eks ole, mingi kolmnurte maatükk. Aga kui ma võtan nüüd kümnendiku täpsusega need arvud, mõõdan kokku või arvutan kokku ja siis ütlen, et mul on nii palju, siis on nagu noh, aru saadav, aga nii on. Nii et näete. Külgede pikkusel on olemas, kolmnurga ümbermõõt on ka olemas, edasi kolmnurga pindala, aga pindala me hakkame siis arvutama, kui meil on nurk olemas ja nüüd võt nurk. Nii et see on siis see punkt C. Siin ilmselt läheb vaja meil nüüd siis skalaarkorrutist. No tõsi, saab ju lahendada ka koosinusteoreemi abil, aga on seda meil siis tarvis, eks ole. Nii et ärme seda niimoodi tee, teeme ikka vektoritega, nii et nurk alfa. Ja nüüd, kuna me need vektorid oleme välja arvutanud, siis ei ole no eriti keeruline. Nimelt, paneme kirja, skalaarkorrutuse definitsiooni järgi, näete, tuleb siis vektorite A, B ja siis A, C skalaarkorrutis. On võrdne millega? Vektorite pikkus, ja? AB pikkus korda AC pikkus korda koosinus nurgast alfa. Aga AB ja AC skalaarkorrutise me saame koordinaat kujul ja väga lihtsalt kätte, sest vaadake, need vektorid on meil siin olemas. Ja ma meelega ju valisin need vektorid, et ma saaks kohe skalaarkorrutis arvutamisel siis kasutada, nii et arvutame AB ja AC skalaarkorrutis ära koordinaat kujul. AB korda AC ja see on, no siit tuleb siis miinus 4, siis siit tuleb 16 ja siit tuleb 6. 16 ja 6, 22, 4 ära.
nii 22-st neli ära, seda muidugi on keeruline teha, aga me saame siiski 18 kätte kuidagi läbi siin pingutuse. Edasi näete sellest valemist siin, mis ma nüüd ära siin märkisin. Me avaldame koosinus alfa ja me saame, et koosinus alfa on skalaar korrutis. Ma olen isegi tähtedega kirja, näete selle. AB korda AC ja AB pikkus korda AC pikkus. Aga need on kõik olemas meil. Skalaar korrutis on olemas, see on 18. Vektori AB pikkus, no selle me arutasime ära, see on ruutur 53. Ja AC pikkus on ruutur 33. Nii, ja nüüd väike paus jälle. Siin võib nüüd on ka kaks varianti. Kas te arvutate välja selle koosinuse väärtuse nelja kohaga peale koma, mida võib teha. Ja siis võtad arkus koosinuse või kui te olete nüüd kalkulaatori kasutamisel seda võrd osavad, et suudate selle kõik korraga kalkulaatorisse toksida, siis võite selle arkus koosinuse kohe kätte saada. Aga annan nüüd teile hetke aega, palun arvutage ära, vaadake, mis te selle koosinuse väärtuse saate nelja kohaga peale koma ja siis jätkame juba. Koosinuse väärtuse, vähemalt mina sain 0,4304, nüüd neli kohta peale koma ja siit saab siis alfa kätte ja see tuleb tõepoolest siin sama, mis on siin pildi peal 64,5 kraadi. Ja 64,5 kraadi on see nurk siis. Ja? Ja nüüd vaadake pindala. Pindala arvutamiseks me loomulikult saame kasutada siis kolmnurga pindala valemid kahe külje ja nende külgede vahel oleva nurga abil. Nii et see tuleb siis külje AB pikkus. Ma panen siis siin niimoodi AB pikkus, AC pikkus korda siinus alfa ja jagatud kahega. Nii et näete, see on nüüd see kolmnurga pindala valem, mida me väga sageli kasutame. Ja paneme siia see arvud sisse, see on siis nüüd juba idemispites punkt D. Ja? No nii, punkt D. Ruumi jääb väheks, aga saame hakkama. Paneme siis arvud sisse siia valemisse AB vektori AB pikkus. Vektor AB pikkus on siis ruutur 53 ja see on siis lõigu AB pikkus ka ühtlasi. Edasi AC ruutur 33, edasi siinus 64,5 kraadi, 64,5 kraadi ja selle värgi kõik jagame kahega. Nii, mina seda nüüd arvutama ei hakka, ma usaldan selle oma palatikaaslasele, aga teie teete ise, nii et siis jätkame selle hetkel, kui teil on see käes. Pindala tuleb siis ligi kaudu 18,9 pindala ühikud, nii et paneme siis siia siis mingisugused ühikud, me ei tea, mis siin on, paneme siis ruutmeeter, ruutsentimeeter, ruutkilomeeter, mida iganes, eks ole, kõik sõltub ju pikkus ühikust, nii et me mingil juhul ei tohi see märkida siis sentimeeter ruudus, ruutsentimeeter või ruutmeeter, lihtsalt ühikruudus. Pindala on nüüd leitud, nii et on tehtud. Vaadake, nüüd on jäänud veel kaks asja. Külje AB keskpunkt, vaatame seda siin seda geogebrajoonist. Te saate väga hästi aru, et selleks, et saada kätte lõigu keskpunkt, tuleb siis vastavad koordinaadid kokku liita jagada kahega. Nii et see tähendab nüüd siis seda, et meil tuleb teha arvutustööd ja ma võtan natuke nüüd, teen siin platsi puhtaks, meil seda joonist vaja pole, ka see joonis oligi nii nagu ta oli, et ega meil teda eriti palju vaja polnud. Võtame, tähistame selle punkti siin siis mingisuguse tähega F nüüd. Ma panen siin silma järgi täiesti nii. Ei hakka joonlauda ka kasutama. Nii et paneme siis punkt F ja loomulikult see tuleb meil siis, näete, A ja B vastavad koordinaatid, no 2 ja 3 on 5, aga me 2 on 2 ja pool. Nii et 2 ja pool
neljä, null, kokku liitan neljä, jagame kahega on kaks. Ja kuus ja null on kuus, jagame kahega kolm. Nii et see keskpunkt on siis, näete, see oli siis alaülesanne E meil olemas. Tipust C joonestatud mediaan. Ma tipust C joonestatud mediaan on siis selle külje AB poolitaja. Nii et näete, see tuleb siis siit. Tulebki täpselt punkti F, aga ma seda ilmaasjata siis sinna ei pannud. Nii et see on täpselt nagu Tšehhovi näidendites, et kui jahipüss on seinal, küll siis pauk ka sealt tuleb. Ja kui keegi tunneb huvi, et miks meie sponsoriks on palat number 6, siis küsige kirjandusõpetaja käest, ta räägib palat number 6 kohtadele pikki lugusid. Aga see selleks, me jätkame. Nii, arvutame siis selle vektorit CF nüüd. Nii et me oleme jõudnud siis näete punkti F, eks ongi meil viimane ja võtame siis punkt, näete siis vektor CF. No vaat selle arvutate nüüd ise ära, mina seda siin ei tee. Lihtsalt meelega ei tee. Ja kui te nüüd arvutate selle vektorit CF pikkuse, vaat nii, te peate nüüd kõigepealt selle vektorit CF koordinaadis välja arvutama. Ja kui te selle CF pikkuse arvutate, siis te saate ligi kaudu 5,3 ühikut. Nii et te võite panna video pausi peale ja kontrollida üle, kas ma räägin teile tõtt või petandeid. Olemad variantid on võimalikud muidugi. Ja aga seda CF-i ma siin tõesti ei tee. Nii et noh, näete, see esimene ülesanne oli selline, et arvutamistööd siin oli, aga midagi väga hullu ka ei olnud. Edasi läheb juba lahedamaks. Nii et punkt 2 on siis juba selline loominguline ülesanne, aga noh, vaatame seda. Punkt 2. Tuleb leida antud vektoriga neli ristuvat vektorit. No püham ristus, midagi lihtsamalt teha ei saa. Aga olgu, paneme kirja. Ta täistame selle vektoris mingi tähega ka. Paneme vektor A. 2, 4 ja miinus 3. Ja ma tahan nüüd saada mingisugust vektorit U näiteks, ja, mis oleks selle antud vektoriga risti. No selge on see, et ristuvate vektorite korral vektorite skalaar korrutis on 0. Täpselt nagu tasandi vektorite korral siin ka. Kuulge, ma panen siia 0 ja nüüd kombineerin niimoodi, et mul tuleks skalaar korrutis 0, siis ma panen tuima siin. Ma panen täitsa emotsiooni vabalt. Nii et paneme siia siis mis arvu? Ma paneme 3 ja siia paneme 4. Ja vaatame, kas skalaar korrutis tuleb 0. 2 korda 0 on 0. 4 korda 3 on 12 ja miinus 3 korda 4 on miinus 12. Liidame kõik kokku täiesti vabalt 0. Nii et U ja A on oma vahel risti. Üks vektor on leitud. Leiame nüüd vektori V. No tekitame nüüd sellise olukorra, ma panen selle teise koordinaadi võrdseks 0-iga. Siis, mis ma teen? Panen siia näiteks nüüd, kuna mul teine koordinaat on 0, eks ole, siis ma panen siia, no mis ma panen? Panen siis näiteks 3, 2 korda 3 tuleb 6, 4 korda 0 on 0, jah? Eks ole, mul on 6, mul on vaja nüüd miinus 6 ja loomulikult ma panen siia 2, mul on kaks tükki olemas. Nii, edasi. Nüüd kui tee, paneks siin veel kord tuima W, ja, aga keegi ei keela mul ja võtta antud vektoriga kolinaarset vektorit. Ma korrutan 3-ga. 9, 0 ja 6. On ju nii. Täiesti loominguliselt vabalt tähenema asjale. Aga nüüd käitume viimase vektoriga siis viisakalt ja kuna mul A on seal 2, 4 ja 3, siis ma võtan selle mingi vektori O, ja no miks O võtan, see tahan, no sellepärast võtan. Paneme viimase koordinaadi võrdseks 0-iga ja siis tekitame olukorra nii, et tuleb 2 korda miinus 4 ja siis 4 korda 2. Nii viisi, ja vaatame, näete.
2 kertaa miinus 4 miinus 8, 4 kertaa 2 on 8 ja 3 kertaa miinus 3 kertaa 0 on 0, kokku tuleb 0. Nii et mul on 4 vektorit leitud, nii nagu selles ülesandes täpselt taheti. No hästi, hästi tobe ülesanne muidugi, aga no arvestades kes koostas, siis pole imestada. Nii et olgu peale. Kolmas ülesanne. Kolmas ülesanne nõuab teadmist, ei lihtsalt A ja B on parameetrid. Vektorid on kollineaarsed. Kollineaarsed vektorid ehk siis nii-öelda Matsalu murdes on siis need loomulikult paralleelsed ja Assamallas öeldakse samamoodi. Aga me räägime kollineaarsetes vektorites, paneme kirja esimeste koordinaatide jagatis. 2a jagatud 4a on täpselt sama, mis miinus b2. No nii. Ja on sama, mis 8,32. Ja nüüd kasutame siis võrdepõhiomadust. Võtame siis esimene, võtame siit, näete, 8,32, loomulikult taandan ära ka, noh, ma ikka sellega nii suurte arvudega pole enne neid näinud. Võtame 1/4, jah. Esimene murd ja viimane murd. Kuulge, siit tuleb ju, näete, 8a on 4, jah. 8a on 4 ja A väärtus on 4/8 ehk 0,5. Nii et parameetri A väärtused on leitud. Parameeter B, miinus 4b. 2 korda 1 on 2. Mõlemad pooled jagame miinus 4-ga ja B väärtus tuleb siis miinus 0,5. Nii et kui A on siis 0,5 ja B on siis miinus 0,5, siis need kaks vektorit on kollineaarsed. Noh, ma võiks küsida ka, et mitu korda on üks vektor pikem kui teine, aga see ületab juba taluvuse piiri kindlasti. Nii et kes viitsib arvutada, siis arvutage. Aga mina teile õiget vastust hetkel ei ütle, nii et kui selline tore küsimus, mitu korda on teine vektor pikem kui esimene. Nii, aga selleks korraks siis kõik, sest vaadake, töö on tehtud ja noh, mis see ikka siis teha oli, eks ole, aga mõnda asja siiski peab teadma. Nii et minu poolt tänaseks kõik ja kohtume siis mõnel teisel korral, kui kohtume.